Tura ad nuɣal ɣer Ifasusiyen, ixef 6, taṣeddart tis 12, anda akken i d-nebda. Yerna ad wen-d-fkeɣ tasuqilt-inu nekkini, axaṭer la lutte-nneɣ mačči akked timmad i yesɛan lǧetta, meɛna akked sselṭnat, akked tzemmar, akked sselṭnat n ddunit n ṭṭlam, akked lerwaḥ imcumen yellan deg yigenwan. Ihi aswir yakk ɛlayen d win n sselṭnat, sakin deffir wagi ad d-yeḍfer yeswir n tzemmar. Meɛna lukan nuɣal ɣer Ikulusiyen, ad d-tafeḍ sin yeswiren yakk ɛlayen ur ttekkan ara deg uɣewweɣ. Meɛna aɣewweɣ yebda-d deg yeswir n wayen iwumi neqqar sselṭnat akked tzemmar. Ihi, tigeldiwin akked ssyadat, werǧin i beɛden sin yeswiren-agi ɣef Yillu. Lameɛna mazal-aɣ nettemɛamal d imexluqen n ṛṛuḥ i iǧehden yerna mliḥ, i yettewsemman sselṭnat, neɣ lḥekkam, akked tzemmar. Ihi deg yeswiren-agi i yella umennuɣ, ma yella d tidet nettnaɣ. Acḥal deg-wen i yettnaɣen? Tuḥwaǧem ad d-terrem. Meɛna yezmer ad tiliḍ tettnaɣeḍ mebla ma yella terriḍ s lexbar. Tura, bɣiɣ ad ruḥeɣ ɣer yiwet n tedyant i d-yeḍran di tektabt n Danyil, d tadyant i d-yettbegginen s wudem iǧehden d akken yella igenni alemmas gar igenni n lɛerc n Yillu d win n lqaɛa, yerna yettwaṭṭef s lerwaḥ n diri. Ihi bɣiɣ tura ad nruḥ qbala ɣer tektabt, taktabt n Danyil. Tadyant-agi ad tt-naf deg yixef wis 10. Danyil ixef wis 10. Yerna tagi d tamsirt ɣef wayen yeɛnan taẓallit ucafaɛ akked useddu s tẓallit. Yerna d ayen i nuḥwaǧ mliḥ mliḥ ass-agi. Yiwet si gar tektabin-inu, semmaɣ-as, amek akken? Ttuɣ-tt. Acekkel n umezruy s tẓallit d tuẓumin. Ur ẓriɣ ara ma yella teẓram neɣ ala, ad yili yiwen n unejmuɛ n yilmeẓyen i wazal n 4 n umelyun di Ctumber i d-itteddun di Washington DC, i wakken ad ẓẓallen u ad uẓumen. Argaz i d-ixedmen anejmuɛ-agi yessawel-as-d i mmi i yellan d imḍebber n leqdic-nneɣ. Yenna-yas-d i mmi, leqdic-agi-nneɣ yebna ɣef tektabt n baba-k. Ihi d nekk i ilaq ad tlumem, mačči d wiyaḍ. Yerna nekkini wejdeɣ i wakken ay tlumem, yerna ferḥeɣ mliḥ s wayagi. Yerna necden-iyi-d i wakken ad d-mmeslayeɣ. Ihi ttxil-wat mmektit-d anejmuɛ-agi, axaṭer ass-nni yezmer ad yili yesɛa mliḥ lmeɛna i Marikan. Azal n 4 n umelyun n yilmeẓyen yeddmen leqsed i wakken ad ẓẓallen yerna ad uẓumen, ayagi yezmer ad ibeddel Washington. D ṣṣeḥ? Bɣiɣ ad ken-id-steqsiɣ. Ɛni tuḥwaǧ Washington i wakken ad tbeddel? Ihi, d acu ara txedmeḍ i wakken ad d-iḍru ubeddel-agi? Yelha, ad nkemmel. Ihi ad nɣer di tektabt n Danyil ixef 10, taṣeddart tis 2. Di lweqt-nni, nekk Danyil ḥezneɣ tlata n ledwar n wussan. Ayɣer ihi i yeḥzen? Ɣef liḥala n diri n ugdud-is. Ɣef wacu i d-tewwi ad neḥzen nekki akked kečči? Ɣef yir liḥala n ugdud-nneɣ. Yenna-d ur ččiɣ ara lqut yelhan, aksum akked ccrab ur kkin ara imi-w. Ikemmel yenna-d ur xdimeɣ ara rriḥa armi wwḍen tlata n ledwar n wussan. D ayagi umi nessawal tuẓumin n Danyil. Ur tettḥerrimeḍ ara iman-ik si lmaklat merra, meɛna tḥerrmeḍ iman-ik si tidak ideg testemtiɛeḍ aṭas. Am wacu? Lqahwa. Ad ḥebseɣ aselmed-agi xaṭer keččmeɣ di ttjara n wiyaḍ. Aṭas n leḥwayeǧ nniḍen i yellan. Ǧǧet-iyi ad awen-d-iniɣ ayagi, am akken i ttwaselkeɣ deg 1941, ma yella tzemrem ad tamnem belli llan yemdanen di lweqt-nni. Lliɣ di lɛesker n Briṭanya, teẓram, ur ttamneɣ ara maḍi s lumuṛ n ṛṛuḥ. Lliɣ ur ẓriɣ ara Illu yettmeslay-d i yemdanen. Meɛna ḥulfaɣ amzun akka yiwen yeqqar-iyi-d: "Ḥbes ccukula, ḥbes ccukula, ḥbes ccukula." Nniɣ deg yiman-iw ayagi yesɛa lmeɛna, axaṭer ḥemmleɣ ccukula. Kra n lweqt mbeɛd, lliɣ d imḍebber ɣef la cantine di lkazirna-nni-inu anda lliɣ deg uneẓruf yerna teččur d ccukula. Meɛna ɣer zdat, mi zewǧeɣ d Ruth, tenna-yi-d teḥkem-ik ccukula. Tenna-d werǧin i walaɣ yiwen i itetten ccukula am keččini, deg yiwet n tikkelt kan, tettɣimaḍ-as i tbewwaṭ alamma tekfa dayen. Teẓram uɣaleɣ tselṭen fell-i ccukula. Ad ḥemdeɣ Illu, tura ttwaserrḥeɣ deg wayagi. Meɛna lukan ḥesseɣ i nndarat n Yillu, tili qaleɣ iman-iw seg waṭas n leɛtab. Yeɛni ur ẓriɣ ara d acu i ken-id-isseḍsayen. Yelha. Ayen yesɛan azal i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ tura, greɣ tamawt d akken tella yiwet n lḥaǧa isewhamen mliḥ di tmetti-nneɣ. Greɣ tamawt di lewqat-agi ineggura, ḥseb di 50 neɣ 60 n yiseggasen-agi ineggura di lqern-agi-nneɣ, tella lḥaǧa i iɣaben maḍi gar imasiḥiyen, teẓram d acu-tt? D ankar n yiman. Uqbel lweqt-agi d-nniɣ, imdanen merra, ama d imasiḥiyen neɣ ala, ẓran yakk belli imasiḥiyen d wid ittenkaren iman-nsen, meɛna tura, iɣab yakk wayagi. Ass-agi, imasiḥiyen ur ttxemmimen ara ula d axemmem ɣef unkar n yiman. Meɛna teẓram d acu i d-yenna Yasuɛ: "Ma tebɣam ad yi-tḍefrem, d acu i d aqeddim amezwaru? Win yebɣan ad yi-iḍfer, tewwi-d fell-as ad yenker iman-is." Ihi Danyil yenker iman-is. Ur bɣiɣ ara ad zuxxeɣ, lameɛna bɣiɣ ad d-iniɣ belli di lweqt-nni ideg ur ttamneɣ ara s lumuṛ n ṛṛuḥ, yemmeslay-iyi-d Yillu, ibeggen-iyi-d belli yebɣa ad ttuẓumeɣ yiwwas di ssmana. Teẓram, amnet-iyi belli deg wussan-nni, a lukan ad as-tiniḍ i yiwen belli aql-i ttuẓumeɣ, ad k-id-yettmuqul yerna ad yewhem, axaṭer ulac win i yettuẓumen imiren. Nekk ttuẓumeɣ. Yerna mi lliɣ deg uneẓruf n Tefriqt Ugafa, nekk lliɣ d imḍebber ɣef wayen yeɛnan lmakla n la cantine. Imi ur rfideɣ ara leslaḥ, yerna lliɣ d win yeɣran, daymi fkan-iyi amkan-agi. Daymi nekni nettruḥu seg umkan ar wayeḍ, s ukamyun, nettawi lmakla, nettili d tarbaɛt n wazal n 11 iɛsekriyen. Kullec nxeddem-it lwaḥid daxel n ikumya-nni, d winna i d axxam-nneɣ. Daymi, mi ara d-yaweḍ wass n larebɛa, ttuẓumeɣ, d lmuḥal ad teffreḍ ur k-ẓerren ara. Ihi teẓram amek i ssawalen i wass n larebɛa? Imi di tmurt n Maṣer i nella, ssawalen-as Remḍan. Teẓram d acu i iḍerrun i Remḍan? Inselmen ur setten ara ass kamel. Lameɛna deg yiḍ tzemreḍ ad teččeḍ. Yerna amnet-iyi, inselmen-nni yesɛan leḥrara ur ttizmiren ara maḍi ad sbelɛen ula d isusfan. Yerna ma teẓram, Remḍan yettɣimi aggur kamel. Danyil yella d amedya n win inekkren iman-is. Ur yečči ara lqut yelhan i tlata n ledwar. Ass wis 24 seg waggur amezwaru, lliɣ rrif n wasif ameqqran iwumi qqaren Ḥiddiqil. Refdeɣ allen-iw, muqleɣ, dɣa walaɣ yiwen n wergaz yelsa lfina, yebges s teḥzamt n ddheb n Ufaz. Ṛṛma-s tettemcaɛal am biril, udem-is am lebraq, allen-is am isufa n tmes, ifassen-is akked iḍarren-is am nnḥas yemzin. Mi ara ihedder, ṣṣut-is amzun d ṣṣut n waṭas n lɣaci. D nekk kan Danyil i iwalan aweḥḥi-nni. Irgazen-nni yellan yid-i ur walan ara aweḥḥi-nni, meɛna teɣli-d fell-asen rrehba, dɣa rewlen ad ffren. Cfiɣ belli amdan i yi-d-iwwin ɣer Lmasiḥ d ameddakel n Smith Wigglesworth. Yiwet n tikkelt, yenna-yi-d belli truḥ-d tmeṭṭut ar ɣur-s i wakken ad t-testeqsi, tenna-yas: "A Mass Smith, ur ẓriɣ ara ma d lmelk i walaɣ, axaṭer ɛaceɣ-d tirmit di ṛṛuḥ." Dɣa Smith yesteqsa-tt: "Ɛni telliḍ tugadeḍ?" Tenna-yas: "Ala." Dɣa yerra-yas: "Ihi mačči d lmelk." Axaṭer di yal tikkelt i iwala yiwen lmelk di Tira Iqedsen, yugad. Ihi Danyil yella yugad. Ad nkemmel ihi di tseddart 8. Qqimeɣ-d weḥd-i, ttmuquleɣ deg uweḥḥi-nni, ur d-yeqqim deg-i lǧehd. Sakin yenna-d: "Udem-iw yuɣal d awraɣ, yexṣer, ifadden-iw kkawen." Ikemmel di tseddart tis 9: "Sliɣ i lxelq-nni ihedder, mi sliɣ i ṣṣut-is, dewxeɣ, ɣliɣ udem-iw ɣer lqaɛa." Ulac aṣubbu nnig wayagi. Mi ara qrib ad d-yaweḍ lweqt n uselmed, di lemtel am dagi, Daymen ttaṭṭafeɣ lweqt iwakken ad ḍelqeɣ udem-iw ɣer lqaɛa. Axaṭer mi ara tiliḍ akkagi, ur tezmireḍ ara ad tkemmleḍ aṣubbu, tzemreḍ kan ad taliḍ. Yerna ma ur xdimeɣ ayagi, daymen ttagadeɣ yerna ttergigiɣ d acu i izemren ad d-yeḍru. Yelha. Ikemmel di tseddart 10, dɣa yennul-iyi-d yiwen n ufus, yerra-yi ɣef tgecrar akked ifassen, nekk ttergigiɣ. Ikemmel di tseddart 11, lxelq-nni yenna-yi-d: A Danyil, ay ameɛzuz. Ayɣer i yella d ameɛzuz? Nekk ad awen-d-iniɣ ayɣer, axaṭer yettḥebbiṛ mliḥ ɣef wegdud-is almi yeẓẓul yerna yuẓam fell-asen. Ikemmel yenna: Fhem lehdur-agi i k-d-nniɣ, bedd deg umkan-nni ideg telliḍ, axaṭer ɣur-k i d-ttwceggɛeɣ tura ad d-kemmleɣ ɣef tuẓumin. Slilindi, mmeslayeɣ-d deg yiwen n unejmuɛ n yimcafɛen n Marikan akked Bill Bright, am wakken teẓram, yessefhem-d tuẓumin i waṭas n yemdanen. Dɣa d acu i xedmeɣ nekkini? Xedmeɣ yiwen leḥsab i wakken ad ẓreɣ acḥal n lweqt i yuẓameɣ seg wasmi i umneɣ. Dɣa ufiɣ-d belli akteṛ n 8 iseggasen. Meɛna mačči ɣef tikkelt. Yerna, teẓram ur walaɣ ara ayagi d aḍeggeɛ n lweqt. Axaṭer yili ur ttiliɣ ara anda lliɣ tura, alukan ur d-uẓameɣ ara. Yasuɛ yenna i yinelmaden-is: Mi ara tuẓumem. Ur sen-yenni ara ma tuẓamem. Yenna-yas: Mi ara tuẓumem. Yerna Yasuɛ yeḥseb tuẓumin swaswa am uṣeddeq, tẓallit. Tlata leḥwayeǧ: mi ara teẓẓallem, mi ara tṣeddqem, mi ara tuẓumem. D netta i d amedya. Yasuɛ ur yebdi ara leqdic-ines almi yesɛedda 40 n wussan n tuẓumin. Yura di Luqa ixef 4, mbeɛd mi yettwaɣḍes deg waman, iruḥ ɣer uneẓruf, yeččur s Ṛṛuḥ Iqedsen. Lameɛna, mbeɛd mi yuẓam 40 n wussan, yenna-d belli yeffeɣ-d s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen. Yella lxilaf. Teččureḍ d Ṛṛuḥ Iqedsen, ahat, meɛna ɛni tedduḍ s tezmert n Ṛṛuḥ Iqedsen? Tagi d tamsalt nniḍen. Yelha. Ad nruḥ ihi ad nkemmel leqraya deg ixef 10, taseddart 12. Yenna-yi-d: Ur ttagad a Danyil, ass amezwaru-nni ideg tnudaḍ ad tfehmeḍ yerna ad tanzeḍ i Yillu-ik. D acu i yexdem Danyil? Ur d-sliɣ ara. D acu i d anemyal n wannuz? Ya ad nanez, ya ad nzux, d acu ara nextir? Zzux d win itthuddun, ma yella d annuz, d abrid ɣer unǧaḥ. Ad tanzeḍ i Yillu-ik, lehdur-ik ttwaqeblen-d, yerna ɣef ddemma n lehdur-ik i d-ruḥeɣ. Danyil yella yuẓam 21 n wussan, meɛna deg wass amezwaru ideg yebda yettuẓum, yettwaceggeɛ-d lmelk, yewwi-d tiririt. Meɛna ayɣer i yeṭṭef 21 n wussan i wakken ad d-yaweḍ? Yenna-yaɣ-d ayɣer. Lḥakem n tgelda n Faras iqumer-iyi 21 n wussan. Wagi mačči d amdan. Ayagi ur yeḍra di lqaɛa. Lameɛna yeḍra gar lɛerc n Yillu akked lqaɛa deg yigenni alemmas. Yella yiwen n lmelk n diri i iqumren Danyil. Tanemmirt-ik aṭas, ayagi ad iyi-yenfeɛ mliḥ. Nnan-iyi-d ilaq ad teṭṭseḍ aṭas. Meɛna n waman, ah? Tanemmirt mliḥ imi i yi-d-tefkiḍ aman. Ad s-d-nɛiwed leqraya. Yenna-yi-d: Ur ttagad a Danyil, ass amezwaru-nni ideg tnudaḍ ad tfehmeḍ yerna ad tanzeḍ i Yillu-ik, lehdur-ik ttwaqeblen-d, yerna ɣef ddemma n lehdur-ik i d-ruḥeɣ. Lḥakem n tgelda n Faras iqumer-iyi 21 n wussan. Twalam ihi wagi ur yezmir ara ad yili d amdan. Wagi d lḥakem n cciṭan deg igenwan, yerna yesɛa ccɣel mexṣuṣen. D netta i yestkelfen s tgelda n Faris. Ǧǧet-iyi tura ad awen-d-ḥkuɣ lḥaǧa ifazen i yeḍran yid-i. Lliɣ ttwaɛerḍeɣ deg waggur n yulyu iɛeddan, i wakken ad d-mmeslayeɣ i wazal n 1000 n imasiḥiyen iṛaniyen di tmurt n la Hollande. Akken ma llan, rewlen-d si tmurt n Iran. Yerna teẓram nnan-iyi-d belli tamurt n Iran tella deg-s tura tnekra di ṛṛuḥ. Ǧǧet-iyi ad wen-d-iniɣ lḥaǧa, yerna mačči d zzux i bɣiɣ ad zuxxeɣ. Win i ɣ-ittmettilen di la Hollande, yeɛreḍ i wakken ad asen-yemmeslay fell-i. Ayagi mačči d ayen yesɛan azal. Dɣa, meɛna argaz-nni airani ur yefki ara mliḥ azal i wayen i s-yeqqar. Armi, win akken i ɣ-ittmettilen yessken-as taktabt, abeddel n umezruy s tuẓumin n tẓallit. Yenna-yas d netta i tt-yuran, yenna-yas nebɣa-t. Llant xerṣum rebɛa tmura ideg amezruy-nsent yettwabeddel s lekmal s ttawil n tektabt-agi. La Russie, la Tchécoslovaquie, Iran, tella tis rebɛa meɛna ttuɣ d anta-tt. Bɣiɣ ad awen-d-iniɣ belli ma tebɣiḍ ad twaliḍ tamurt-ik tbeddel, ayagi ur d-iḍerru ara mebla taẓallit akked tuẓumin. Uriɣ taktabt-agi azal n 20 n yiseggasen ayagi. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ ur xtareɣ ara ad uɣaleɣ d Amarikani, meɛna d tadyant i d-yeḍran imi zedɣeɣ dagi. Mačči aṭas i yuɣalen d Imarikaniyen s wudem-agi s i uɣaleɣ nekk. Axaṭer wwḍeɣ-d ɣer tlisa nekk d tmeṭṭut-iw tamenzut, akked yelli-nni tamecṭuḥt tafriqit. Nusa-d si Kanada, si Pembina, agafa n Dakota. Dɣa nnan-iyi-d ayɣer ɛni d-tusiḍ ar dagi? Nniɣ-asen usiɣ-d ad ẓreɣ yiwen. Nniɣ-asen d yiwen n umeksa i yi-d-inecden. Nnan-d acḥal ara teqqimeḍ? Nniɣ-asen azal n 6 wagguren. Nnan-d ayagi aṭas i tirza. Nekk lemdeɣ ur ttemjadaleɣ ara d yimdanen am wigi, dɣa nniɣ-asen ɛawnet-aɣ ihi. Ad yaɛer i wakken ad tamneḍ ayagi, lameɛna nnan-d yyaɣ tura ɣer Minneapolis ad k-nexdem lekwaɣeḍ ad tuɣaleḍ d Amarikani. Yezmer lḥal d nekki i d amdan awḥid i yuɣalen d Amarikani s wudem-agi i d-ḥkiɣ. Yerna ttḥemmideɣ Illu ɣef tmurt-agi. Imasiḥiyen n Marikan xedmen-iyi aṭas, aṭas n lxir. Sɛiɣ ṭṭlaba, dɣa nniɣ i wakken ad xellṣeɣ ṭṭlaba-agi, ilaq ad aruɣ taktabt-agi. Taktabt-agi tettmeslay-d ɛla ḥsab n umezruy n Marikan, amkan mexṣuṣen i tesɛa tẓallit d tuẓumin di tlalit d laṣel n tmurt-agi. Bedreɣ-d daɣen imedyaten nniḍen i d-ɛaceɣ nekkini s yiman-iw deg usamar alemmas d wanda nniḍen, anda amezruy n tmura-agi ibeddel s tẓallit d tuẓumin. Yerna ma tebɣiḍ ad twaliḍ tamurt n Marikan tuɣal ar Yillu, ur yumineɣ ara ad d-yeḍru wayagi alamma imdanen s tidet ẓẓullen yernu uẓamen. Ihi, tewwi-d dakken ad testeqsiḍ iman-ik, acḥal i d-celgeɣ deg uǧuǧeg n tmurt-iw? Ad steɛṛfeɣ yerna ad cekkreɣ aṭas Imarikaniyen, axaṭer ddan-iyi di lebɣi yerna steṛḥben yes-i, yerna ɛawnen-iyi. Ad xedmeɣ ayen merra i zemreɣ i wakken ad sen-rreɣ lxir, lameɛna ayen ifazen merra i zemreɣ ad asen-xedmeɣ, d akken ad sen-d-iniɣ tidet ɣef tẓallit d tuẓumin. Tessnem ibabaten-nni yunagen si tmurt n Langliz ɣer Marikan? Teẓram, wigi yunagen, ttwalin-ten Ibriṭaniyen belli ṭṭaxren di lakul. Rekben lbaburat, ruḥen ɣer umalu, ffɣen seg umezruy abriṭani. Mi d-wwḍeɣ ɣer dagi, ɛerḍen-iyi-d ad slemdeɣ di Plymouth, di Massachusetts, u ad d-mmeslayeɣ ɣef ibabaten-agi yunagen. Lliɣ ur ẓriɣ acemma fell-asen, tewwi-d fell-i ad ḥewseɣ. Yerna, ɣef ddemma n uqehher i ttwaqehren di tmurt n Langliz, nutni tewwi-d fell-asen ad ruḥen ɣer la Hollande. Dɣa nnejmaɛen-d akken ma llan, argaz, tameṭṭut akked igerdan, di Leiden, di la Hollande. Dɣa sbedden yiwwas ideg ara ẓẓallen yerna ad uẓumen i yebnan ɣef Ɛezra 8 taṣeddart 21, i wakken ad ssanzen iman-nsen zdat Yillu, yerna ad nadin ɣur-s abrid ilaqen. Dɣa qelɛen si Leiden armi wwḍen ɣer Plymouth, syin imi ruḥen ɣer New England. Tzemreḍ ad d-tiniḍ s yiwen n lmeɛna akka, belli tamurt-agi, neɣ aḥric-agi si tmurt-agi ilul-d s tẓallit d tuẓumin, yerna yebna ɣef tira iqedsen. Yerna ttwaliɣ belli d tidderwect, ad nezzi tamuɣli ɣef tira iqedsen, ad nuɣal ɣer tfelsafit n umdan. Nekk lliɣ d afelsuf, meɛna tura ur ttqadareɣ ara tafelsafit n umdan. Ɣur-i d aḍeggar n lweqt. Ur d-nniɣ ara ayagi axaṭer ur nǧiḥeɣ ara, meɛna lliɣ d win ineǧḥen. Ad yeɛreḍ ad tamneḍ, lameɛna uriɣ yiwen akken n unadi di King's College di Cambridge, azwel-ines L'évolution de la méthode de définition de Platon. Tumneḍ ayagi? Ufrareɣ-d yerna xtaren-iyi-d, ihi ur ttmeslayeɣ ara axaṭer ur nǧiḥeɣ ara, meɛna lliɣ d win ineǧḥen. Meɛna mi d-mlaleɣ Ssid, yuɣal wayagi merra ur yesɛi ara lsas ar ɣur-i. Ad nkemmel leqraya. taṣeddart 13. Lḥakem n tgelda n Faras iqumer-iyi 21 wussan. Tagi d lemxaṣma yerna d ṭṭrad meqqren. Tlata n ledwar n wussan n ṭṭrad di ṛṛuḥ deg yigenwan. Axaṭer yusa-d lmelk n Yillu, iwwi-d tiririt i tẓallit-nni n Danyil. Lameɛna lmelk n Cciṭan deg yigenwan, deg yigenni-nni alemmas, iqumer-it. Ihi ur ḥeqqer ara tazmert i yesɛa Cciṭan. Sakin yenna-d: "Meɛna Mixayel, yiwen seg yimḍebbren imeqqranen, iruḥ-d iɛawen-iyi. Dɣa qqimeɣ dinna ɣer igelliden n Faras." Tura mi ara teɣreḍ di Danyil ixef wis 12, taṣeddart tamezwarut, yenna-d: "Di lweqt-nni ad d-ikker Mixayil, ameqqran n imeqqranen, win yettɛassan ɣef ugdud-ik." Init-iyi-d d anwa i d agdud-is? Anwa i d agdud n Danyil? Ah, init-iyi-d. D anwa i d agdud n Danyil? D Uwdayen, swaswa. Ur yettwaḥemmel ara wawal-agi, meɛna akka i tella. D Uwdayen i yellan d agdud n Danyil. Yerna, di yal tikkelt ara d-temlilem Danyil di Tira Iqedsen, ḥṣut belli d Uwdayen i d talmast n umezruy. Axaṭer netta ibedd ɣef ddemma n ugdud-nni iɣef i t-iwekkel Yillu. Sakin ikemmel yenna-d: "Dɣa qqimeɣ dinna ɣer igelliden n Faris." Ihi yiwen n lmelk weḥd-s ur yezmir ad isteɣleb. Laqen sin, lmelk-agi akked Mixayil. Aql-i ruḥeɣ-d ad ak-d-sfehmeɣ ayen ara d-iḍrun d ugdud-ik ɣer zdat, axaṭer aweḥḥi-agi yeɛna daɣen lweqt i d-itteddun. Mi i d-iqqar lehdur-agi, ṣubbeɣ aqerru-w, susmeɣ. Imiren yiwen icuban mmi-s n umdan yennul icenfiren-iw, ldiɣ imi-w, neṭqeɣ ɣer win akken ibedden zdat-i, nniɣ-as: "A Sidi, yexṣer wudem-iw seg uweḥḥi-nni, yeffeɣ-iyi lǧehd." Ikemmel yenna-d di tṣeddart 17 amek ara yehder uqeddac n Sidi i Sidi, yili ur d-yeqqim deg-i lǧehd, yerna yekfa deg-i nnefs. Ihi Danyil iɛedda-d di termit n ṛṛuḥ iǧehden mliḥ. Mačči merra tirmitin n ṛṛuḥ i d-nettidir ad aɣ-ɛeǧbent. Ma tettnadiḍ kan ayen ara k-iɛeǧben, ad ak-ruḥent waṭas n leḥwayeǧ. Imiren, win akken yecban mmi-s n umdan yennul-iyi-d daɣen, dɣa yuɣal-iyi-d lǧehd, yenna-yi-d: "Ur ttagad ay ameɛzuz." Ḥemmleɣ ayagi. "Ur ttagad ay ameɛzuz." Tagi d tabrat seg yigenwan i Danyil. Ur ttagad. Lehna ad d-ters fell-ak, ili-k tǧehdeḍ, ili-k tǧehdeḍ. Mi i d-ihder yuɣal-iyi-d lǧehd, dɣa nniɣ: "Hder a Sidi, axaṭer tesǧehdeḍ-iyi." Yenna-yi-d: "Teẓriḍ tura acuɣer i d-ruḥeɣ ɣur-k? Aql-i ad uɣaleɣ ad nnaɣeɣ d umeqqran n Faras." Ihi amennuɣ ur yekfi ara. Yesseɣleb mi d-iɛedda, meɛna mi ara yuɣal daɣen tewwi-d fell-as ad yennaɣ d lmelk-nni n Cciṭan deg yigenni alemmas, ageldun n Faras. Nekk ad ruḥeɣ, ameqqran n Yawan ad d-yas. Ihi ameqqran-agi n Yawan mačči d amdan, lameɛna ula d netta d lmelk n Cciṭan. Ihi llant snat n tmura, Faras d Lyunan, yal yiwet yella yesselṭen fell-as lmelk n Cciṭan, iwakken ad yennekmal lebɣi n Cciṭan di snat-agi n tmura. Ayɣer snat-agi n tmura sɛant mliḥ azal ama ɣer Yillu, ama ɣer Cciṭan? Axaṭer aẓekka n Wudayen yeqqen ar snat-agi n tmura. Ikemmel yenna-d: "Ad ak-id-xebbreɣ s wayen yuran deg udlis n tidet. Yiwen ur yettɛawan seg yixṣimen-agi siwa Mixayil ameqqran-nwen." Ihedder i Wudayen, Mixayil ameqqran-nwen. Ihi wagi d awṣaf yeddren n umennuɣ yellan gar lmuluk, wid n Yillu d wid n Cciṭan, mačči di lqaɛa, meɛna deg yigenni alemmas. Twalam acḥal ayagi d tidet? Yelha. Ikemmel deg useggas amezwaru n tgeldit n Daryus n Maday, netta iɛawen-iyi, yesǧehd-iyi. Daryus yella netta d lḥakem i yesbedd Yillu ad ibarek Isṛayil. Tzemrem ad twalim acḥal d at Isṛayil i d talmest n wayagi? Yerna ad nwali ɣef ddemma n tezrirt n Daryus i yesɛa ɣef ugdud uwday, yella iɛawen-it lmelk n Yillu. Ihi tadyant-agi ad aɣ-d-tbeggen lumuṛ d ijdiden ur nuɣ ara tannumi nettwali-ten. Danyil iḥerrek kullec, yesɛa azal ad d-nemmekti ayagi, d Danyil i ixedmen iqeddim amenzu. Amennuɣ ur d-yebdi ara deg yigenni, meɛna di lqaɛa. Danyil yebda ittuẓum yerna yettẓalla, dɣa ḥerken igenwan. Illu iceggeɛ-d lmelk s tririt, lameɛna lmelk-agi izwer-as-id yerna iqumer-it lmelk n Cciṭan iwumi qqaren ageldun n Fares. Dɣa lmelk-agi akked Mixayil ṭṭfen 21 n wussan i wakken ad t-sɣelben. Am akka twalam, mi ara d-nettmeslay ɣef la lutte, mačči d turart i d wi d-nelha. Lameɛna d ccɣel n tidet. Ma zemreɣ ad wen-d-ǧǧeɣ yiwet n lḥaǧa, bɣiɣ ad awen-d-ǧǧeɣ tidet-agi, belli ilaq ad nexdem nnig wayen akkagi i nxeddem tura i wakken ad nizmir ad nerẓ tazmert n Cciṭan ɣef tmurt-agi. Lukan ad yizmir ad ihudd tamurt-agi, ad tt-yexdem. Yerna ilaq-iyi ad d-iniɣ, ssarameɣ ad t-id-iniɣ akken ilaq, lqawiya tameqqrant n imasiḥiyen imarikaniyen ur d-rrin ara s lexbar s wayen yellan s tidet. Tturaren kan urar-nni-nsen amecṭuḥ n ddiyana, sɛeddayen lewqat yelhan di tmezdayt, meɛna ur d-rrin ara maḍi s lexbar belli yella umennuɣ meqqren i iḍerrun di ṛṛuḥ deg yigenwan. Yerna tamezdayt di lqaɛa tesɛa ccɣel meqqren i d-tewwi fell-as ad texdem. La lutte-nneɣ mačči myal timmad yesɛan tafekka, meɛna myal sselṭnat akked tzemmar, myal sslaṭen n ddunit n ṭṭlam. Ay atmaten imeɛzuzen, wagi mačči d ccɣel amecṭuḥ. Mačči d tamsirt ara teslemdeḍ i warrac imecṭaḥ ass n unejmuɛ. Ayagi yuḥwaǧ leqsed yennekmalen. Ayagi yuḥwaǧ daɣen i wakken ad nqabel tidet n liḥala n ṛṛuḥ. Ayagi yuḥwaǧ aseɣleb ɣef leḥmala n yiman, aṛkez ɣef yiman, aṭhelli deg yiman, yerna nebɛed fell-asen. Ayagi yesɛa mliḥ azal, ad yi-yawi ur telhayeɣ ara d wayen i bɣiɣ nekkini, meɛna ad d-lhiɣ d wayen i yebɣa Yillu ad t-xedmeɣ.